Jesu sinelizwi likaThixo. Sikhuluma ngalizwi lonemandla, lizwi lebekakhona lokhona, lizwi lonemandla egucula impilo yabantu. Singamemezela sini phela imisebenzi yalizwi. Lizwi phela uyafika empilweni yabantu ayigucule. Sibonile lizwi enomsebenzi lophelele. Sibonile lizwi nasifika endaweni yabomoyibulazi. Lizwi awena msebenzi lophelele. Wafike wamakhanza abantu babanjwa ngumoya wetinkanuko. Lizwi wafike wabakhulula. Wafike lizwi wabakhanza bajoyine emandleni bumnyama. Basebenzela lobu busathane kodwa lizwi wafike wabakhulula. Lizwi simbonile awena msebenzi onamandla etimeni simbonile nasendaweni yasenikazi awena msebenzi lophelele endaweni yasePinari awena lizwi umsebenzi lophelele wakhanza abantu babanjwe umoya. Lobugay bamanje moya bemo-lesbian wafike lizwi wabakhulula emandleni esitha, wabakhulula emandleni aguqula indalo. Noma livi yafika ikhulule, akhulule bantu. Simbonile lizwi endzaweni yakoGomaneni, wabakhandza bacindzetelwe moya wekudla ama-drugs, lizwi wafika wabakhulula. Simbonile lizwi endzaweni yakoGomaneni, wafike bakhandza babanjwe moya wekhonta emadloti, lizwi wafika bakhulula emandleni emadloti. Simbonile lizwi nasendzaweni yasePinal, afika bakhulula umsebenzi uphelele, ngoba lizwi ufika aguqule inhlitiyo yelitshe, afake inhlitiyo yamoya. Simbonile lizwi onemandla, lizwi singakhuluma ngaye tive letikudze timlindzele. Sikhuluma tive letikaphesheya kwelwandle tilindzele yena lizwi, ngoba lizwi unemandla. Simbonile lizwi endzaweni yakoSuzdan, afike awena umsebenzi lophelele. Siyabona abantu banetinywa eswini, siyabona lizwi enomsebenzi lophelele, siyabona lizwi abalumula kulabanye bonkulunkulu ababikisa uNkulunkulu wasezulwini, ngoba lizwi unemandla. Kufika dale lizwi adala umsebenzi lomusha. Kungako sihlabelela sithi sinelizwi likaThixo, sinelizwi likaThixo lophilako. Baba, sinelizwi likaJesu.